Bom, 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 bom. Bore da. Mae'n fore Mercher, Rhagfyr, y 9 ar 20. Mae'n 5 munud wedi 8 yn y bore. Mae'r stydi ychydig yn fler. Hello? Wpla Bobby Hawk 2. 21. Wel, nid y dechrau roeddwn ni'n dymuno, i ddweud y gwir. Mae hwnna'n fwy hwyr nosweithiol ond ydyw. Fe nhw yw Hugh, Bobs, Mr P. Dwi'n trio cael hwn i weithio. Beth yw hwn? Yw Poirot yn darllen y Beibl. Dewch ni weld os allai drefnu. Yn y cyfamser, dyma'n gan cyntaf ni ar Wpla Bobby Hawk 2 radio yn y bore. Dewch ni weld beth yw e. Neu roi ar 7 modfedd mai album yw e. Felly dyna ymgorfforiad o ddewis ar hap. O'r album Yr Ymwelwyr, dyma ABBA.
Rydw i wedi ymestyn fy nghorff. Rydw i wedi yfed dŵr. Rydw i wedi cael banana a 3 Weetabix I frecwast. Rydw i wedi codi pethau o'r llawr yn barod. Rydw i wedi goleuo'r tŷ. Fel nad yw I fy'n cerdded o gwmpas mewn tywyllwch. Rydw i wedi gwrando ar bach. Ychydig yn lleddf. Gadewch ni glywed. Ond, wrandawyr annwyl, dydw i ddim wedi gwrando ar air Duw. Rydw I wedi gweld gair Duw. Am hynny, bydded i'r rhai sy'n dioddef yn ôl ewyllys Duw ymddiried eu heneidiau i'r creawdwr ffyddlon gan wneud Daioni 1:4:19. Rydw I wedi yfed coffi. OK, bach, cool it down, mate. Cool it down. Ti'n mynd yn rhy ramantaidd nawr. Reit. Rydw I wedi yfed coffi allan o fwg sydd yn dweud bod Duw yn dda, God is good, he is able. Ephesians 3:20. Dwi'n meddwl. Mae'r golchwr, mae'r peiriant. Helo, sut I chi? Croeso. Mae eisiau gwneud fy hunan yn fwy cyfforddus. Mae'r adnod ar y myg yn cael ei olchi ffwrdd yn raddol. Yna symboliaeth hwnna, neu ryw ddarlun o fywyd. Dwi'n mynd I droi'r meicroffon lan yn llawn. Ydy e reit lan yn llawn? Na ni. So, dyma fi yn siarad nawr a dwi'n dyfynnu'r myg. Nid myg ydw I. Dwi'n cofio prynu soffa gyda Mrs P yn Llundain. I would say, you get a free mug and ice cream. Ac ar waelod y mug, roedd y geiriau, what a mug. Ond ar ochr y mug yma, mae y geiriau hyn. God is good. Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Soldiers gan ABBA. Do I hear what I think I'm hearing? Do I see the signs I think I see, or is this just a fantasy? Is it true that the beast is waking, stirring in his restless sleep tonight, in the pale moonlight, in the grip of this cold December? You and I have reason to remember. Soldiers write the songs that soldiers sing, the songs that you and I don't sing. They blow their horns and march along, they drum their drums and look so strong. You'd think that nothing in the world was wrong. Soldiers write the songs that soldiers sing, the songs that you and I won't sing. Let's not look the other way, take a chance,
'cause if the bugler starts to play, we too must dance. What's that sound? What's that dreadful rumble? Won't somebody tell me what I hear in the distance? But drawing near, it is only a storm approaching. All that thunder and the blinding light in the winter night, in the grip of this cold December, you and I have reason to remember. Soldiers write the songs. Oh. Rydych chi'n gwrando ar Oopla Bobby Hope Do Baby. Rwy'n trio cael hwn I weithio. Maddeuwch I mi, byddaf ychydig funudau. Yn y cyfamser, White city, green of dressing. My rights were not here. See the guy say Yes, I would, if I could, I surely would. I'd rather feel the earth beneath my feet. Yes, I would, if I only could, I surely would. Mae yna thema fan hyn, roedd hwnna'n swnio'n debyg iawn I Chiquitita gan ABBA. Dyma ragor o Simon and Garfunkel, record fy Uncle Fred. Time it was, and what a time it was a time of innocence, a time of confidences. Long ago it must be,
I have a photograph. Preserve your memories. They're all that's left you. Wel, oedd hwnna'n hyfryd iawn. Oes bach ragor. Os fi droi e lawr. Celia, you're breaking my heart. You're shaking my confidence daily. Oh, Cecilia, I'm down on my knees. I'm begging you, please, to come home. Cecilia, you're breaking. Make your own life a celebration. You've got the power to be strong. An education that should be lifelong. So don't be a victim of expectation. Just make your own life a celebration. You are the reason. I'll give you reason. Don't change your ideas with every season. Just look inside yourself for exploration. Make your own life a celebration. You've got the power to be strong. An education that should be lifelong. So don't be a victim of expectation. Just make your own life a celebration. You are the reason. I'll give you reason. Don't change your ideas in every season. Just look inside yourself for explanation. Make your own life a celebration. You've got the power to be strong. Rydych chi'n gwrando ar y plan Bobby Hocdw. Peth cyntaf yn y bore, dychmygwch eich bod mewn car. Does dim tagfeidd. Mae'r gwynt yn chwythu trwy eich gwallt oherwydd mae to y car i lawr. Fel y Morris Minor hifennog sydd gyferbyn ar tŷ hwn. Mae'r beloved ar y chwaraewr CD yn y car. A rydych chi'n meddwl y geiriau hyn. Mae'r haul newydd godi. Mae bywyd yn berffaith. Pam fod bywyd yn berffaith? Where is the hope today and where is the passion? It seemed just like yesterday, love was in fashion. A rumour that was spread around, all the answers had been found, and then it felt like moving on, and suddenly was gone. Wedyn, dych chi ddim yn peswch oherwydd rydych chi dal yn y car heb do, ac mae'r haul yn gwenu, a dych chi'n gyrru ar hyd yr arfordir. Mae'r môr yn llonydd fel llyn, ac mae y beloved dal yn atseinio yn eich pen, oherwydd maen nhw'n canu hwn. You want a reason? I'll give you reasons. Don't change your ideals with every season. Just look inside yourself for explanation and make your own life a celebration. Yes.
Do you dream of better days, gazing through a purple Jimi Hendrix haze, bathed in ultraviolet rays, or do you want your conscience raised? Wel, dyma gwestiynau mawr ar wpla Bobby Hoctw bore yma trwy gyfrwng gaset o'r enw Conscience gan y Beloved. Nhw ganodd Hello. Falle bod gennau gopi o album yn Wacanw. Hwn oedd y follow-up, os dwi'n cofio. Siwr o fod yn 91, 92, gadewch ni weld. O, uwch. 90. O, mae'r print yn rhy fach, allai'm gweld. Gwiriwch hwnna i fi, please. O, dear, ddim modd gweld hwnna, nagos. Hollol. Wirion. O, dear. Ymddiheiriadau am y diffyg technoleg, diffyg microscobau. Gadewch ni weld, if you want a reason, I'll give you reasons. Don't change your ideals with every season. Yeah, dyn ni wedi canu hwnna unwaith, do? Just look inside yourself for explanation and make your life a celebration. You've got the power. You've got the power to be who you want to be. Want to be you. You want to be me. Make up your mind and go for what you know. Don't be so complicated. It'll surely blow. There is a song. Oh, let's sing. Open up your mouth and let your spirit sing. Say, what? Gawn ni glywed hwnna nes ymlaen. Mae hwnna'n gan wych. So, dyma lle dwi yn amau The Beloved, ond yn croesawu D-Train. Bydd yn gyson, Hyw. Mae eisiau cysondeb. Mae'n bwysig. Cysondeb yn bwysig. Mae cysondeb yn cyfri. Power. You've got the power. Power to be strong. An education that should be lifelong. So don't be a victim or expectation. Oh, sorry. Don't be a victim of expectation. Just make your own life a celebration. Well, yeah, chwarae teg John Marsh a Miles Gould a Dave Clayton a Richard Cottle a Nigel Hitchcock, Ed Sharmuir, Tony Smith, Neil Taylor, John Thermis and Paul Weller. Oh, Paul Waller. Drum programming. Gavin Wright, dychmyga bod yn Paul Waller, mynd o gwmpas mewn I stafell llawn cerddorion, a dych chi'n dweud, my name is Paul Waller, a mae'r person arall wedi feddwl, what? Sylvia Mason-James and Beverly Skeet, Linda Lewis, Paul Lewis and Shirley Lewis, teulu da. Ad-lib vocal on Celebrate Your Life, but was by Sylvia Mason-James. Good, os dych chi eisiau rhagor o hwnna, sgrifennwch yn y sylwadau, gawn ni ragor o The Beloved, please. Ac fe gewch chi. Pryn eich bod chi'n mynd I wneud hynny. Anhebygol iawn. Nid yn hollol amhosibl, ond anhebygol. Ar raddfa PH. Ar raddfa tebygolrwydd wpla Bobby Hoctw heddiw. Rydyn ni wedi clywed Simon and Garfunkel. Rydyn ni wedi clywed ABBA. Rydyn ni wedi clywed Bach. Rydyn ni wedi clywed Byd Newydd yn canu Beth yw y gwir. Gan ein bod ni mewn cyfrwng dadansoddi geiriau heddiw, gadewch I ni, cyn I ni droi at air Duw, dylwn ni fod wedi troi at air Duw, ni wedi gweld gair Duw. Come on, Hyw. Stica lan. Am hynny, bydded i'r rhai sy'n dioddau yn ôl ewyllus Duw ymddiried eu heneidiau i'r creawdwr ffyddlon, gan wneud daioni. So, beth yw'r gwir, medde Mr Pritchard nôl yn 91? Mae yna geffyl ar y lôn. Beloved, watch and learn. Mae yna geffyl ar y lôn.
Mae e'n pwyso 15 stôn. Mae e'n gwisgo lliwiau'r Queen. Mae e'n disgyn ar ei ben ôl. Gweitha hyn I gyd, dyw e ddim yn ddiwedd byd. Mae yna ymladd, meddwi, gamblo, cheto. Bydd pawb yn ôl y fori eto. Boes bach. Rhagolygon am y fori, glaw a mellten, sori, felly fe gewn ni bicnic yng ngerddi ffein yr Old Vic. A phan ddaw'r fellten ffyrnig, fe redwn ni fewn i'r clinig I gael cwbl o beins. Pecyn o grisps. Ti'n cofio ein tri yn 73? Ydych chi'n cofio ein tri yn 73? Ydych chi? Ydych chi? Ydych chi? Richard, bachgen bach yn gwylio o flaen y sgrin deledu. Yn gwylio'r ceffyl crisp. O na, bachgen bach yn gwenu o flaen y sgrin deledu. Yn gwylio'r ceffyl crisp. Yn hedfan rownd fel, and get this, gwrandwch, fel wisp. Nawr, dwi'n hoffi hwnna. Dwi'n hoffi y rodl, cynnil, crisp, wisp, crefftus, crefftus. Dickie Pittman oedd y joci, ac eto, cynnildeb yn y rodl nesa. Dickie Pittman oedd y joci, credodd rhai I fod yn ffrosger? Na. Hirllig? Na. Gorhyderus? Na. Dim o gwbl. Gwrandwch ar y grefft fan hyn. Dickie Pittman oedd y joci, credodd rai I fod o'n coci. Gwych. I fynd â chrisp i'r blaen. Dwi'n hoffi'r treiglo fyna. I fynd â chrisp. Mae yna onomatopoeia yna, yn does? A chrisp. I could go on. A chrisp. I fynd â chrisp i'r blaen, mae'n siŵr I fod o'n straen. O, gwych. Do. Gynt oedd e'n gwenu, ond do fe ddaeth y dagrau. Roedd y ceffyl crisp yn heiddi ennill. Ar ôl rhedeg, fel pwy? Fel cwningen. Gwrandwch fan hyn nawr. Gwrandwch ar y cynnildeb. Mae'n mynd â rhywun o'r trac ceffylau i'r trac cwn. Yn ninas wen. Neu fel mae e'n dweud, mae'n perthyn I Loegr wrth gwrs Llundain. Ar ôl rhedeg fel cwningen yn White City. A mae e'n ddigon craff I gydnabod eich bod wedi drysu. Mae e'n dweud, mewn cromfachau, dwi'n eich drysu. Wel, mae'n onest. Mae ras fel na mor hir. Fe suddodd ei goesau gwan i'r tir. Dwi'n hoffi hwnna. Mae'n dweud y cyfan. A wedyn, mae'n ymestyn. Mae'n ymestyn I grefft. Mae'n ehangu ei orwelion. Mae'n dweud, dyma gwestiwn mawr ein hanwyl fyd. Pam? Mae'n dweud, pam? Cwestiwn. Pam? Pam fod dyn yn dal a wal yn uchel? Iawn. Ond sylwch, mae'n dweud, ond mae eisiau'r gynulleidfa sylwi, rhag ofn I bod nhw wedi ei llygad-dynnu gan gwningod neu geffylau. Mae'n dweud, ond sylwch fod yr ysgol yma, yn hir,
Hir. Hir. Wel, dyna ni, mae e'n dweud. Sdim sicrwydd be sy'n wir. A mae e'n gorffen yn swrth. Heb rybydd. Mae'n gorffen. Mae'n cael ddymol. Mae'n mynd. Sdim sicrwydd be sy'n wir. Wel, mae'n gan dda. Mae'n gan dda. Mae'n gan dda. Mae na fynegiant rhydd yma. Mae'n berlymu gyda delwau, anifeilaidd, dinesig, ac eto yn athronyddu, yn gofyn y cwestiynau dwys sydd angen ei cofleidio ar y degau. Boes bach y byd. Simon. Garfunkel. Mrs. Robinson, for Emily whenever I may find her. The Boxer. Dwi'n gyfarwydd ar... Wel, dwi yn gyfarwydd ar nhw, wrth gwrs. Dwi yn gyfarwydd â chan The Sound of Silence, sydd... Dyma tro cyntaf gyda llaw i fi wrando ar hwn, ar y stereo. Wastad wedi bod yn y tŷ yma. Uncle Fred brynodd e. Oedd e'n dod o Linden, dwi wedi sôn amdano fe. Do, Bobs, dwi wedi sôn amdano fe. So, mae'n lot o hwyl. Diolch yn fawr iawn i Simon and Garfunkel. Ond, dwi'n cofio cydweith wraig y gorffennol yn dweud wrtho fi, Hyw, rhaid ti glywed The Sound of Silence gan Disturbed. Mae'n wych. Edrychais i arni hi ar ôl clywed e. Ys i, mae'n all right, yn dwi. Dwi erioed wedi clywed y fath sothach yn fy mywyd. Doeddwn i ddim eisiau upsetio hi. 101 things to do instead of playing on your phone. Gyda'ch ni weld. Rhif 11. Play Boggle. How many words can you make from the letters in anesthetic? Dyna air dwi wastad yn anghofio. Anesthetic. Dwi'n mynd i wneud hynny nawr. Wel, tra bod fi'n chwilio am y ffôn sydd yn rhwystro. Dwi'n meddwl mae'r ffôn sy'n rhwystro hwn rhag gweithio. So gawn ni gan arall, a wedyn newn ni droi at air diw boed hynny'n dechnolegol neu yn llenyddol. O, boes bach. Dyma y record orau sydd erioed wedi cael ei ryddhau dan genre, dwi ddim yn hoffi genres, dan deitl rock. Triwch chi ddyfalu beth yw e. Dyma'r gan ola. Home Tonight.
So baby, don't let go. They must turn from evil and do good. They must seek peace and pursue it. For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ear. To their prayer. But the 24th of November, Na, da ni ddim Nid- eisiau hwnna. Ni the eisiau 26th of the Rhagfyr. 30th Ni of eisiau July, Rhagfyr. Dydw i ddim i fod i fynd. the 25th of Mae'n January, ddrwg, Stop now. Old Testament. Stop. Dwi wedi mynd ar hap ar hwn. Na, dyw batri ddim yn mlaen. Mani. Lle mae'r plwg y batri nawr? Dwi'n meddwl bod e draw fyna. Ydy e? Neu ydy e lan loft? Bydd rhaid fi fynd lan loft eto. Reit, dwi dal heb wneud y geiriau anesthetic. Mae pethau wedi mynd yn drech na fi. Dyna oedd Aerosmith a Home Tonight. Mae pob can ar y record yma yn wefreiddiol. A dyna'r gan weitha. A mae e'n dal yn ffitio'n berffaith yng nghyfanwaith y record. Pan o'n i'n grwt, Joe Perry oedd fy arwr. Bellach mae'n hyrwyddo'r eglwys Gatholig, credwch neu beidio, mae hwn yn wir, mae e'n ymddangos mewn gwasanaethau, cyfarfodydd, cynadleddau cyhoeddus gyda phwy. Gyda phwy mae Joe Perry yn hongian o gwmpas nawr. Gallwch chi ddim dychmygu hwn. Fysa fe'n gwbl amhosibl i chi wneud. Pwy? Dyfalwch. Sgwennwch yr ateb yn yr HBSOS say something, top chat. Come on. Dwi'n aros amdano chi. Dwedwch pwy chi'n meddwl mae Joe Perry o Aerosmith, band mwyaf America yn 75. Un o'r efeilliaid toxic oedd yn gaeth i gyffuriau. A dawodd Aerosmith yn 1980 i ffurfio Joe Perry Project. A wedyn ddaeth nôl i Aerosmith yn 83, 84. A wedyn erbyn 86 fe gytuno nhw i gyfansoddi gyda chyfansoddwyr canol y ffordd, rhan o'r beirianwaith yr MTV, ac fe yn ara deg fe grafon nhw i hunain i fyny yn ddigon glân i recordio Permanent Vacation, Dude Looks Like a Lady, a wrth gwrs cyfuno gyda Run DMC i gerdded y ffordd yma. Ac wedyn mae hanes nhw yn amlwg i bawb. Dydw i ddim eisiau methu dim. Armageddon. Ond, cyn 79, nhw oedd Steven Tyler a Joe Perry oedd The Toxic Twins, a Brad Whitford a Tom Hamilton a Joey Kramer oedd gweddill y band. A fel wedys i yn 75, a pan ddath hwn mas, 76, nhw oedd y band mwyaf yn America. A roedd ganddyn nhw egni a... Wel, dwi'n gwybod o le oedd yr egni'n dod, yn dydyn, ond roedd ganddyn nhw ddawn i... Mae'r recordiau'n siarad dros nhw i hunain. Roedd nhw'n rocio, ond roedd nhw'n felodig. Felly,
Pam ydw'n sôn amdanyn nhw? Wel, dwi'n gofyn y cwestiwn. Ble mae Joe Perry yn hongian o gwmpas? Heblaw am Las Vegas, lle mae'n chwarae I gerddoriaeth gyda Aerosmith o hyd. Ble mae Joe Perry yn gwneud ei ymddangosiadau cyhoeddus nawr? Na ni, gyda Pab Francis yn hyrwyddo. Tybed be mae e'n hyrwyddo? Ydy e'n hyrwyddo crefydd? Pa fath o grefydd? Dyma'r cwestiynau pwysig sydd rhaid ei ystyried ar wpla Bobby Hoke do baby. Nawr te, mae fy matrys I yn mynd I fynd yn fflat, felly well ni gael can arall, ni wedi bod yn siarad lot. Neu dynnu record arall allan, gan bod ni'n neud yn dda, falle fydd hon yn para 2 awr. Mae gennym ni 9 rhaglen arall I wneud. Dyma Steve Hackett, gynt o Genesis. Recordiodd yr album yma yn 81, os dwi'n cofio'n iawn. 80 mae'n dweud ar y label Hyw, Callia. Ni'n mynd I roi ar 7 modfedd, dyma o'r album Defector. Mae'n wasgu'r botwm start. Ni'n orfod mynd I tŷ bach I glirio fy ffroenau. Gormod o wybodaeth fyna. Okay. Mwynhewch. Wondering, cold gray sky, they led me here to die. Wel, dyma gan ddiflas ynde. Diflas iawn. Diolch yn fawr iawn, Steve. Glwson ni Clocks, neu diwedd Clocks, The Angel of Mons. Dwi wedi hoffi really. Ond mae yna gwpl o ganeuon hyfryd. Chi eisiau clywed y gan orau ar hwnna? I beidio a... dwi'n meddwl mae hwn di hyd I. Na, nid hwnna. Na, slogans oedd hwnna.
yr un ddath mlaen yn gyntaf. Mae hon yn neis. Ydy, mae hon yn neis iawn. Ydy, mae gyda'n alright. Ydy, mae Alia wedi trio'n rhy galed mae Steve ar hyn o bryd. Trio'n rhy galed i fodloni cefnogwyr o gerddoriaeth flaengardd, the prog fans, that he's trying too hard. Mae'n gwbl adolygiadau gwych. Dyma Morthwyl yn y Tywod. Of November. Old December. Oh, Wel, chi'n cael y syniad efo hwnna hefyd yn dydych. Na ni. December. A reading from the Psalm. The 16th of December. 16th, ni ffwna tro. Old Testament reading. Malachi chapter 2, verse 17 to Malachi chapter 4, verse 6. You have wearied the Lord with your words. How have we wearied him, you ask? By saying all who do evil are good in the eyes of the Lord, and he is pleased with them. Or, where is the God of justice? Malachi chapter 3. I will send my messenger, who will prepare the way before me. Then suddenly the Lord you are seeking will come to his temple. The messenger of the covenant whom you desire will come, says the Lord Almighty. But who can endure the day of his coming? Who can stand when he appears? For he will be like a refiner's fire or a launderer's soap. He will sit as a refiner and purifier of silver. He will purify the Levites and refine them like gold and silver. Then the Lord will have men who will bring offerings in righteousness, and the offerings of Judah and Jerusalem will be acceptable to the Lord, as in days gone by, as in former years. So I will come to put you on trial. I will be quick to testify against sorcerers, adulterers, and perjurers, against those who defraud laborers of their wages, who oppress the widows and the fatherless, and deprive the foreigners among you of justice. But do not fear me, says the Lord Almighty. I, the Lord, do not change. So you, the descendants of Jacob, are not destroyed. Ever since the time of your ancestors you have turned away from my decrees and have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord Almighty. But you ask, how are we to return?
Will a mere mortal rob God? Yet you rob me. But you ask, how are we robbing you? In tithes and offerings. You are under a curse, your whole nation, because you are robbing me. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it. I will prevent pests from devouring your crops, and the vines in your fields will not drop their fruit before it is ripe, says the Lord Almighty. Then all the nations will call you blessed, for yours will be a delightful land, says the Lord Almighty. You have spoken arrogantly against me, says the Lord. Yet you ask, what have we said against you? You have said, it is futile to serve God. What do we gain by carrying out his requirements and going about like mourners before the Lord Almighty? But now we call the arrogant blessed. Certainly evildoers prosper, and even when they put God to the test, they get away with it. Then those who feared the Lord talked with each other, and the Lord listened and heard. A scroll of remembrance was written in his presence concerning those who feared the Lord and honored his name. On the day when I act, says the Lord Almighty, they will be my treasured possession. I will spare them just as a father has compassion and spares his son who serves him. And you will again see the distinction between the righteous and the wicked, between those who serve God and those who do not. Malachi chapter 4. Surely the day is coming. It will burn like a furnace. All the arrogant and every evildoer will be stubble, and that day that is coming will set them on fire, says the Lord Almighty. Not a root or a branch will be left to them. But for you who revere my name, the Sun of Righteousness will rise with healing in its rays, and you will go out and frolic like well-fed calves. Then you will trample on the wicked. They will be ashes under the soles of your feet on the day when I act, says the Lord Almighty. Remember the law of my servant Moses, the decrees and laws I gave him at Horeb for all Israel. See, I will send the prophet Elijah to you before that great and dreadful day of the Lord comes. He will turn the hearts of the parents to their children, and the hearts of the children to their parents. Or else I will come and strike the land with total destruction. The 16th of December. Of December. New of December. A reading from the Psalms. Psalm 146, verses 1 to 10. Praise the Lord. Praise the Lord, my soul.
I will praise the Lord all my life. I will sing praise to my God as long as I live. Do not put your trust in princes, in human beings who cannot save. When their spirit departs, they return to the ground. On that very day, their plans come to nothing. Blessed are those whose help is the God of Jacob, whose hope is in the Lord, their God. He is the maker of heaven and earth, the sea and everything in them. He remains faithful forever. He upholds the cause of the oppressed and gives food to the hungry. The Lord sets prisoners free. The Lord gives sight to the blind. The Lord lifts up those who are bowed down. The Lord loves the righteous. The Lord watches over the foreigner and sustains the fatherless and the widow, but he frustrates the ways of the wicked. The Lord reigns forever. Your God, O Zion, for all generations. Praise the Lord. The 23rd 23rd, naci, nawfed ar 20 yw e. Dyma Foghat.
dyna Foghat a Fool for the City yn fyw oddi ar yr album Foghat Live. Nawr, os ydych chi'n edrych ar y clawr, fe sylwch chi does dim wynebau, 4 aelod, o leia 2 ohonyn nhw gyda moustaches morloi, fel o'n i arfer dweud. Anfarwolwyd gan Derek Smalls ar Spinal Tap. Pam ydw i'n gallu cofio manylion cymeriadau mewn ffilm ffuglenol, ond ddim yn gallu cofio pethau pwysicach? Ni wedi ateb y cwestiwn yna sawl gwaith. Ond dyma ni nawr ar rwpla Bobby Hocdw. Nes i fwynhau clywed hwnna. Dwi'n hoffi y trawstoriad o gerddoriaeth amrywiol. A nawr mae rhaid i ni fentro at adduned, at nodyn a ysgrifennwyd ar y fwydlen. Ble mae'r fwydlen pan ych chi eisiau fe? Mae yma rwle. Mae lot o lyfrau wedi cael eu hestyn allan ar hyn o bryd. A di fan hyn, na i ffeindio'r fwydlen, sgwennes i'r gair ymgnawdoliad, neu ail ymgnawdoliad, ynde. Nath Iesu Grist ddod yn ddyn ymgnawdoliad, ond, dyma fe, dyma'r papur o dan y llyfryn mawr sydd o dan y speakers a'r casetiau a'r llygoden. Felly, reincarnation, dwi'n chwilio yn y llyfr crefyddau eraill y byd, a falle yn y llyfr arall a benthyges i gan gydweithwraig, falle bydd mynegau yn y cefn, falle bydd, syniad da. Rydych chi'n gwrando ar Wpla Bobby Hocdw. Ni wedi clywed The Lilac Time cyn hynny, a gan nhw gan o'r enw A Cat o the Long Wave. A Cat on the Long Wave. Oedd hwnna, mae rai fi gyfadde. Dwi'n teimlo bach yn eog. Dwi'n mynd i ail rand o'r hwnna. Okay? Because nes i dorri enfyr pan ddechreuon nhw lafar ganu. A mae rai fi fod yn onest. Okay? Mae gen i ragfarnau, wrth gwrs bod gen i ragfarnau. Dwi'n adnabod Cristnogaeth a Iesu Grist fel arglwydd. A felly mae fy rhagfarnau i yn mynd i ymddangos bob hyn hyd yn ar y degau hynny yw. So dwi'n mynd i rando yna fe eto. A os ydych chi'n cytuno efo fi, bod na ddylanwad Bwdaidd neu Hindwaidd. Nawr mwyn addysgu'n hunain, mae rhaid i ni ddiffinio rheina'n ofalus. Ond mae'n gymleth, dwi'n gwybod bod e'n gymleth. Ydy hwn yn mynd i weithio? Da ni ar y speed iawn, yn dydyn? I was a cat on the long way, tuning in with the crystal set. Roswch, dwi'n gwneud camgymeriad. Nid dyma beth a wrandawon ni, wnaethon ni wrando ar y gan cyn hynny, sef Bob, Ragtag and Bobtail. Okay? So, dwi'n onest gyda chi, dwi'n trio bod yn onest ym mhob ffordd dwi'n cyfathrebu gyda chi. I try to be an honest chappy, you know? So, os dwi'n chwarae diwedd cat, beth bynnag fi enw cat, Ragtag and Bobtail,
O'n i'n meddwl bod e'n swnio'n Hindwaidd, ond beth sy'n eironig nawr yw, mae y cat on a long wave yn swnio'n fwy Hindwaidd neu Bwdaidd. A mae'r dechnoleg yn cytuno fo fi. Mae e newydd fynd fel hyn. So, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw chwarae diwedd y gan offerynnol. Okay? I weld os ydych chi'n cytuno fo fi. Yr hyn a olygais o'r rhaglen tua 10 munud yn ôl. Pan maen nhw'n dechrau llafyrganu. Dyma oedd yr un gan. Dwi'n drysu fy hunan. Mae angen cymorth arno fi. Hwna ni, ie. Oedd yn swnio felly yn doedd. Ond, ti'n modd, beth mae hwn yn neud, reit, i fi? Mae e'n amlygu y diffyg sydd yno fi ynglyn â gwybodaeth. Dyna pam gofynes i fy nghydweithraig i gael hwn, a dyma pam mae'n cael ei astudio yn yr ysgol. Sef holl grefyddau'r byd. Be sydd yn poeni, fy mhoeni i yw y pethau sydd yn gydd yn y byd, ond sydd yn arddel rhyw fath o perspektif ysbrydol, ond dydy e ddim yn cael ei ddadlennu neu amlygu am beth yw e. Nesgus bod yn rhywbeth, ond go iawn rhywbeth arall yw e. Nawr te, dyma lle mae angen cymorth arno fi, sef mae angen carreg ateb arno fi. Mae eisiau ni gynnal sgwrsiau, ond dydy'r cyfrwng wpla ynysig yma ddim yn un ffafriol. Does gennai ddim rhif ffôn, does gennai ddim Zoom ar hyn o bryd,
So, os ydych chi eisiau cysylltu efo fi, sgrifennwch rhywbeth, a fe geisiwn ni drefnu rhywbeth gyda chymorth technolegol. Ond dyna ni, dwi wedi trio chwilio am y gair ail ymgnawdoliad yn y llyfr yma, a mae'n dod lan fel tudalen 156. A o dan y bwdaeth yw mae'n dod. Rebirth or rebecoming. After enlightenment, some of Gautama Buddha's first words were, though many a birth I wandered in samsara existence. Sorrowful is repeated birth. So dwi wedi wneud nodiadau allan o'r llyfr yma. Dwi'n mynd I ddarganfod y llyfr nodiadau sydd ar y silff tu ôl I fi. Dwi'n meddwl na I estyn newid yr ongl chydig bach mwyn I chi weld perspektif o rhywbeth. Na ni. Dwi'n siarad am y llyfrau. Na te. Lan fyna. Fyna. Chi'n gweld fyna? Hold on. Fyna. Na nodd. Fyna. Dyna ni. Fyna. Dwi'n mynd I... Tu ôl y pledge. Tu ôl y pledge. Pledge sydd wedi cael ei ddefnyddio. So, dwi wedi sgrifennu lawr lilac crystals hefyd fel ystyriaeth. Freedom don't come easy, apartheid, Latin Quarter. Ffonio hefyd, ffonio si hefyd, diolch hefyd am textio fi nôl. Ddrwg iawn gen I glywed bod y teulu dan y tywydd. Capitals of Europe, wel, nawn ni adael hwnna gyda'r anesthetic, dwi'n meddwl. Pan byddai'n really, heb ddim byd I wneud, mi nai hynny hefyd, anesthetic. Sut mae sylfa fi anesthetic? Aesthetic. Aesthetic. Felly, be di ystyr ana? Ana aesthetic. Siwr o fod rhywbeth sydd yn cwtogi ymwybyddiaeth, fe? Gewn ni weld. Sgrifennwch ata fi. A wedyn am ail ymgnawdoliad. Dwi wedyn cofio, pan o'n i'n darllen pethau fel y llyfr hwn, o'n 17 mlwydd oed, dwi'n dod nôl atoch chi nawr, daliwch y tir, daliwch eich tir. Os glywch chi sŵn pethau'n syrthio oddi ar y silff yw e. O, da iawn ew. Mae gen I tua 4 cas sbectol yn cydbwyso gyda ffram o Bob's Narcissus Yum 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 ar ben geiriadur Charles. A diolch beth syrthio nhw ddim. So, yna chi, dyma'r llyfr. Okay. Sa'n dangos gweddill arno fe. Oherwydd nes i'n gorffen y llyfr, ond roedd gen I feddwl drwg dybus iawn o sefydliadau cyhoeddus cudd pan o'n i'n 17. Pan o'n i'n 14, o'n i'n darllen The Unexplained. Nawr, rydw I wedi ffodus darllen hwn pan o'n I yn fy arddegau yn chwilio am ystyr bywyd. A pan es I lan I weld Bethan Jane... Bethan Jane, Robert. Na, nid Bethan Jane. O, dwi'n drysu nawr. Anyway, enw I oedd Bethan. A llysieiraig o Bontypridd oedd yn fyfyrwraig wedyn yng Nghaeredin. Es I lan I weld hi. A aethon ni gyda'n gilydd I weld actor oedd
gynt ar EastEnders. Neu ar EastEnders ar y pryd, o'r enw Remu Setna. A fe actiodd am 2 awr mewn caffi dan ddaearol. A fe actiodd The Prophet. Wel, o'n i wrth fy modd gyda'r holl verily, verily. Fe actiodd hwn I gyd. A oedd gen I ddim clem be oedd ond wrth gwrs, the work of Cahill Gibran, poet and philosopher, has been translated into more than 20 languages, and his drawings and paintings have been exhibited in the great capitals of the world. For the first time in paperback, here is the most mystical and powerful work, illustrated with his own drawings that are both enchanting, sylwch, and haunting. Nawr, dyna chi'n gweld be o'n i'n cyfeirio ato fe. Nawr, dyma tro cyntaf I ddarllen hwn ers 30 o flynyddoedd. Y cefn. Enchanting and haunting. Nawr, mae'r un peth efo rock and roll. Mae rock and roll I fi yn beth hyfryd, mae'n gret laff, mae'n hwyliog, mae'n egniol, ond dwi'n siŵr bod yna ystyron a chyweiriau cerddorol sydd yn enchanting ac yn haunting I ddyfynu hwn. So, dwi'n meddwl bod rhaid I fi fod yn ofalus nawr. Dwi wastad yn ofalus, yn ddrwg dybus, ond dwi'n gallu llithro. Ond oedd hwn yn anhygoel o beth I wrando ar actor. Eithon ni nôl yr ail noson I wrando na fe, a prynes i'r llyfr. O'n i'n sylweddoli bod e'n fwslemaidd o ran craidd. Dwi'n cymryd I fod, Unwaith eto, mae rhaid I fi wirio hynny. Dewch yn ôl ata fi. Felly, yeah. Okay. So, sy'n dod â ni at y dyn yma. Yn 92. Okay. Fyna. Prynes I hwn. Oherwydd roeddwn i'n ystyried beth yw ystyr bywyd. On 29th of March 1990, David Icke visited a medium and a healer. Okay, the great mysteries which for centuries have baffled scientists, doctors and historians were explained to David Icke. Why are we here? What is the truth about God and Jesus Christ? Why are some people disabled and others not? What happens to us when we die? How was the solar system formed? What are crop circles and who makes them? Who was King Arthur and what is the Holy Grail? So, yr holl stwff ma, chi'n gweld nawr, cwestiynau mawr tragwyddoldeb wastad wedi bod ar fy ngorwelion. Dwi'n cofio eistedd mewn tafarn gyda mam fy mechgyn, fy nghynwraig, wedi prynu llyfr gan David Icke, a o'n I jyst yn awyddus iawn I ystyried cwestiynau fel hyn. Beth, jyst I gadarnhau, fydden ni byth yn mynd I weld David Icke nawr, cos heb ymelaethu gormod, dydw I ddim yn meddwl I fod e'n ddibynadwy. A dyna ni. Mae ni lyfr arall o'r silff. It left me spellbound, medde'r Sunday Times. It belongs to the same tradition as Tom Wolfe's The Right Stuff, Richard and Judy's Book Club, In Search of the Men Who Fell to Earth, Moondust. Smith has written an extraordinary book that sets you thinking about the vast picture as profoundly as any work of philosophy. The Apollo Moon program has been called the last optimistic act of the 20th century over a strange... dwi'n mynd I frifo nghefn os gariau ymlaen I eistedd fel hyn.
Over a strange 3-year period between 1969 and 72, 12 men made the longest and most eccentric of all journeys, and all were indelibly marked by it. Of those astronauts who walked on the moon, only 9 only 9 are still alive. One day in the near future, there will be none. No one on Earth will have known the giddy thrill of gazing back at us from another world. In Moondust, Andrew Smith sets out to find and interview the remaining moonwalkers in order to learn how their lives and ours were changed by this surreal adventure forever. So mae gen ti J.G. Ballard. Fascinating and disturbing. We know what happened inside the Apollo spacecraft, but what went on inside the astronauts' minds? Did any of them really recover from their strange journey? Extremely thought-provoking. Dwi heb ddarllen ei gyd. Yn cofio prynu e. Dwi ddim yn darllen digon. Guto Dafydd yw'r unig awdur dwi wedi ddarllen yn y 4 blynedd diwetha lle o'n i'n gallu dweud ymgollais i yn y ffuglen yna. Llyfr o'r enw Stad, a nes I diolch iddo fe ddoe ar Twitter a dweud croeso iddo fe wneud nofel arall yn seiliedig ar y fideo nes I neithiwr. So, chi'n gwybod nawr, dyw hyd yn oed ffilmiau bellach ddim yr un peth I fi. Mae ffilmiau, Emyr, angst, yn llawn o eiriau fel enchanting, compelling, spellbinding, wrth gwrs I bod nhw. A dwi'n meddwl bod pob dyn ar wyneb y ddaear yn gwybod mae rhith sy'n cael ei greu. A wedyn, beth yw realaeth? Beth yw realaeth? Oes na, fel sgwennes I flynyddoedd yn ôl un gwirionedd elfennol. Dyna'r cwestiynau sy'n rhaid I ni. Ystyried nawr, a mae yn hyfryd cael gwneud, oherwydd mae'n well na gwylio Netflix yn dywe. Ydy e? Neu a ddylen ni ymgolli yn y ffuglen yna ac anghofio gofyn cwestiynau. Neu chwarae gemau yn lle mynd ar y ffôn, gwneud geiriau allan o anaesthetic. Anathema. Anathema. Mae gen I lyfr, brynes I efo tocynnau llyfr. Si mewn i'r llyfr Cristnogol, y siop lyfrau Cristnogol sydd ddim yn sefyll nawr. A weles I e. A enw'r llyfr oedd Truth That Frees. A doedd dim... Mae'n lyfr mawr. Na I ddangos y llyfr I chi. Mae'n lyfr mawr. Rydych chi'n gwrando, rwbla Bobby Hocto. Baby. Yr awdur yw Joel Beek. Dwi wedi clywed Joel Beek yn pregethu. Mae wedi pregethu yn Aberystwyth. So dyna chi. Dyna lyfr. Chi'n gwybod beth, mae'n nghefn I yn gwiro i'r ochr, so mae'n rhaid I fi sythu ac wneud yn siŵr bod fi ddim yn difrodi fy nghefn wrth siarad efo chi. Ni. Felly fyna, right? Dyna'r llyfr. A gan nadwy fi yn a workbook on Reformed Doctrine for Young Adults. Doctrine is Heaven, Martin Luther wrote.
Luther was excited about doctrine because doctrine was the lifeblood of his salvation. The doctrine of justification by faith alone freed Luther and ultimately tens of thousands of Protestants from the shackles of Roman Catholicism. Catholicism. Today, too many Christians view doctrine as boring and irrelevant. The purpose of this workbook is to stimulate young adults to understand the freeing power of Reformed doctrine. Ac wrth gwrs, dyna beth dwi'n neud fan hyn. Dyna pam dwi'n ddiolchgar am y cyfrwng yma, oherwydd gan nad oes gen I fi bobl ar hyn o bryd I ymgysylltu â nhw, chi'n clywed fi'n iawn, mae angen I fi ddefnyddio wbla Bobby Hoctw fel cyfrwng I fatha clirio'r meddwl, cael hwyl a gofyn cwestiynau, fel mae'r disgrifiad o wbla crafu'r wyneb yn neud. Yn anffodus, dydw I ddim yn crafu'r wyneb. Dwi'n gwybod, dwi'n syrffio ar ben o'r wyneb, neu'n llithro'n hytrach. Dydw I ddim yn defnyddio rhaw ac yn mynd yn ddwfwn I bethau. Dyna un o fy nodweddion, dwi'n arwynebol dros ben. Gynnau ddiddordeb, felly dyna lle mae angen deialog, ynde? Mae angen I fi ofyn cwestiynau a fi gobeithio gall bobl ateb, a os nag yw'r haearn yn hogi haearn yw'r diffiniad beiblaidd am hwn, lle mae 2 grediniwr neu 3 neu 73 o bobl sy'n credu yn Nuw yn yr arglwydd Iesu Grist yn dod at ei gilydd I drafod ac I ddysgu ei gilydd. Beth yw'r cyfrwng? Wel, nid long wave yw ond ysbryd glân yw Stephen Duffy. A dwi'n gwrando ar stwff ar y we yn ddiweddar, a mae enwau gwahanol I bethau mae'r Beibl yn ei disgrifio. Felly dwi'n meddwl bod trafod mewn cariad a mewn gostyngeidrwydd gan gadw golwg ar beth mae'r Beibl yn ei ddisgrifio yn holl bwysig. Ond mae rhaid tynnu llinell yn rhywle rhag ofn ein bod ni'n cael ein tynnu I fewn ac yn dioddau yn y frwydr. Mae ABBA yn canu am A Soldier's Song, yn dweud? Be wedodd ABBA? Pan laniodd y nodwydd bore yma, glaniodd nodwydd ar y geiriau, Is it true that the beast is waking? Nes I sylwi, sylwch chi. Felly, dwi'n gweddio bod Duw yn fy nghynnal ac yn fy amddiffyn yn y frwydr yn erbyn awdurdodau ysbrydol. Na te, lle mae'r Beibl? Fan hyn. Effesiaid. Dyma yw, wedi'r cyfan, dyma yw gwreiddyn y mater. Dyma pam mae'r Beibl mor bwysig, a dyma pam mae siarad yn onest yn bwysig. Y frwydr yn erbyn drigioni, Effesiaid 6, yn olaf ymgryfhewch yn yr arglwydd ac yn nerth ei allu ef. Gwisgwch amdano'ch holl arfogaeth Duw mwyn I chi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Ond bobs bach dyw'r diafol ddim yn bod, meddai pobl wrtho fi. Neu mi fydden nhw'n dweud petawn ni'n cyfathrebu efo nhw. Nid am ei drolion yr ydym yn yr afael, ond a thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn,
a phwerau ysbrydol drigionus yn y nefolion leoedd. Gan hynny ymarfogwch a holl arfogaeth Duw mwyn I chi fedru gwrthsefyll yn y dydd drwg, ac wedi cyflawni pob peth sefyll yn gadarn. Reit, so mae fy ngorffennol yn llawn o enghreifftiau o ofyn cwestiynau. A dwi'n credu bod Duw wedi, yn ei ras a'i drigaredd, mae wedi fy ngoleuo trwy'r ysbryd glân gydag ymwybyddiaeth yn gyntaf, fel ni wedi clywed ar raglenni blaenorol, mod i'n bechadur sydd eisiau maddeuant a phardwn. A dim ond Iesu Grist yn marw ar groes sy'n gallu gwneud hynny. Mae wedi wneud mae wedi bodloni cyfraith I dad. Okay? A mae wedi byw bywyd perffaith, ond cynllun Duw oedd Duw y tad, I ddod â phobl I achubiaeth. Oherwydd oedd rhaid I Dduw gosbi pechod, sef ffrwyth y diafol yw pechod, ynde? A ni yw'r pechaduriaid sydd yn dewis dilyn pechod yn lle Duw. Nawr, yn y llyfrau eraill mae yna sôn, enghraifft, na I just wrth lithr ddarllen yn y llyfrau eraill mae fan hyn nawr, reit? Dwi'n rhoi mwy o olau ar testyn. Mae hwn yn ddiddorol. Ydy e'n ddoeth? Mae'n ddiddorol, ydy e'n ddoeth? Ydy, dwi'n meddwl. Just, the Bible promises, the concept of eternal life, the Bible promises that Hinduism yw hwn, tudalen 72, y llyfr yma. The Bible promises that believers in Jesus will have eternal life. To the Hindu, that is a threat, not a promise. His aim is to gain release from the constant existence that comes from reincarnation. Ha! Wey! Nawr, pam nag oedd hwnna yn llyfr? O, doedd e ddim... Waw, tudalen 72. Ni newydd gael y gair. Nac I dda. So, he already has eternal life as a Hindu and longs to escape from it. As Christians, we need to explain what we mean by eternal life and why it is desirable. We can, for instance, describe eternal life as being the release from samsara, the cycle of rebirth, so that we can live in the presence of God. Na I gario ymlaen, mae hwn yn ddiddorol. Does gen I ddim byd yn erbyn Hindus gyda llaw. Dwi'n caru pobl. Dwi wedi cael sgwrs gyda un. A mae Dr. Bhakti yn Buddhist. Mae Dr. Bhakti yn wych. Jesus often said of himself, I am the good shepherd, the door, the way, the truth and life. We have seen that in Hinduism, to claim such real existence demonstrates that person's ignorance. All existence is an illusion. If Jesus were truly enlightened, he would say, I am not. We have to explain that God exists as a being separate from his creation, that he made mankind to be like him in having individual identity and existence. The created world, too, is genuinely real, and the Christian's hope for the future is to live in the presence of God in a completely transformed real world. The idea of being born again,
John's gospel declares you must be born again. At puberty, the upper chaste Brahim boy is given a special string as a mark of his chaste status. C-A-S-T-E. Sy'n ma'n dweud y gair na? Caste. Westernized Hindus use the term born again for this event. Our use of the term will easily be misunderstood unless we take care to explain what we mean. It is usually better to speak of conversion in terms of making a public declaration of the lordship of Christ or of his being our only Saviour. Hynny yw, mae hwn yn cael ei ddisgrifio, mae Hindw fan hyn yn cael ei ddisgrifio trwy lygad Cristion. A dyma yw gryfder y llyfr. So dwi'n mynd i ddod nôl at y llyfr yma ar ôl i fi ddarllen yn fy amser fy hunain. Diolch yn fawr. Mae hwnna'n ardderchog. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl a nôl at hwn nawr i ddisgrifio fy anallu i fynd trwyddo fe. Beth yw chi'n gweld, mae'r llyfr mawr yma, mae angen llyfr arall i fynd efo fe, ond ges i ddim ohono fe yn y siop. Doedd e ddim ar gael. Ond ges i hwn am bris gostingedig. A falle, ar ddechrau blwyddyn, dyliwn ni ddilyn hwn. Dwi wrth y modd efo dyddiaduron. Na i estyn dyddiadur eleni. Mae gen i sawl llyfr. Well gen i dudalennau rhydd, wrth gwrs, sydd ddim yn eich cyfyngu chi at dyddiadau penodol. Ond, hiw bach sythad y gefn, ychan. So, na i droi at dudalen a na i ddarllen os ydy e'n ddiogel i wneud hynny. A dwi wrth y modd ddechrau tudalennau cynnwys hefyd. So pa rhif yw hwn? 13. 13, dŵr, ysbryd, gwaed, 1 Ioan 5, 6, 12. Glywson ni amdano fe neithiwr? A 13 yw hwn? Yep, ti'n iawn. Rwy'n mynd i gapel. Cwmpawd.org ydyn ni ar-lein. Mae Emyr James yn pregethu, a fe bregethodd hwn. Ddwedodd darllenodd 1 Ioan 5, 6 i 12. Gadewch i ni ddarllen 1 Ioan 5, 6 i 12. 1 Ioan 5. Dyma tystiolaeth am y mab. Dyma'r un a ddaeth drwy ddŵr a gwaed, Iesu Grist. Nid trwy ddŵr yn unig, ond trwy'r dŵr a thrwy'r gwaed. Yr ysbryd yw'r tyst, a mae'r ysbryd yw'r gwirionedd. Oherwydd y mae tri sy'n tystiolaethu, yr ysbryd, y dŵr a'r gwaed, ac y mae'r tri yn gytun. Os ydym yn derbyn tystiolaeth pobl feidrol, y mae tystiolaeth Duw yn fwy. A hon yw tystiolaeth Duw, ei fod wedi tystio am ei fab. Y mae gan y sawl sy'n credu y mab Duw y tystiolaeth ynddo'i hun. Y mae'r sawl nad yw'n credu Duw yn ei wneud yn gelwyddog. Am nad yw wedi credu'r dystiolaeth y mae Duw wedi ei rhoi. A hon yw'r dystiolaeth, bod Duw wedi rhoi i ni fywyd tragwyddol, ac y mae'r bywyd hwn yn ei fab. Y sawl mae'r mab ganddo, y mae bywyd ganddo. Y sawl nad yw mab Duw ganddo, nid yw'r bywyd ganddo.
So, dyna yw rôl gair Duw. Mae'n cadarnhau beth mae'r Ysbryd Glân yn dweud wrthon ni. Mae'n dangos hwnna i ni trwy'r gair, a wedyn mae'n cadarnhau, a mae'r gair yn cadarnhau beth sydd yn wir yn ein calonnau ni, yn ein calon newydd. So, tad, mab, sal, dyma nodiadau sydd yn fy llyfr. Dyma pam dwi'n ysgrifennu pethau lawr, so dim pwynt peidio yn edrych nôl arnyn nhw na. Mae rhaid fi edrych nôl arnyn nhw. Ceisio helpu Iesu, rwy'n credu helpa fi yn fy angrediniaeth. Dyna adnod. Anyway, mae gen i ffydd, ond mae fy ffydd i yn wan, so gweddio i Dduw i gynyddu ein ffydd ni. Helpa fi yn fy angrediniaeth. Reit, yr ysbryd, dwi'n y gwaed, mae tri yn gytun, tad, mab ac ysbryd glân, mae tystiolaeth Duw yn fwy. Trydydd person, yr ysbryd. Yr ysbryd yw'r gwirionedd, y tri tyst yn gytun. So, Ioan 19, adnod 34, am ryw reswm, mae hwnna fyna, so dwi'n mynd i edrych ar Ioan 19, adnod 14. Dydd paratod y Pasg oedd hi tua hanner dydd, a dywedodd Pilate wrth Iddewon, dyma eich brenin. Mae rhaid bod fi wedi colli rhif arall yn fy nodiadau, ond dyna ni, mae wedi ysgrifennu. Fe drywanodd a ffigell, dyma waed a dŵr, ei dystiolaeth ef yn wir gewch chithau felly gredu. Arwyddocad pwysig, marwolaeth Crist. Cyfeirio hefyd at ei fedydd. Y dŵr, y dŵr yn ochr Iesu Grist ar y groes wrth gwrs. Cyfeirio hefyd at ei fedydd, Ioan Fedyddiwr, dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1:29. Mwyn ei amlygu i Israel, gwelais yr ysbryd yn disgyn ar nofel Colomen. Pwy bynnag y welid i'r ysbryd yn glanio, rwyf wedi gweld mai mab Duw yw hwn. Iesu ddim angen cael ei fedyddio, bedydd Ioan, bedydd edifeirwch. Iesu ddim angen hynny. Doedd dim angen i Iesu edifarhau. Dŵr yn dangos perffeithrwydd, glendid y Crist. Doedd dim angen bedydd arno. Gad i hyn ddigwydd, dewis y symbol o olchi, marw i'r hen fywyd. Ysbryd glân yn disgyn arno fe. Perffeithrwydd ufudd-dod. Y gwaed, adnod 7, roedd angen hunan aberth. 1 Ioan yw hwn, cofiwch, 5, adnod 7. Oherwydd y mae tri sy'n tystiolaethu, mae hwnna'n cadarnhau. Os rhodwn yn y goleuni, mae gennym gymundeb, mae gwaed Iesu yn glanhau ni o bob pechod. Waw. Sut mae'r gwaed yn tystio i'r Iesu? Atgyfododd yr ysbryd Iesu, esgynodd. Gwaed wedi ei dderbyn. So mae ufudd-dod Iesu Grist yn cadarnhau effeithlonrwydd y gwaed. Mae dŵr yr ysbryd yn dod i lawr, mae'r gwaed cadarnhau effeithlonrwydd y gwaed.
ysbryd, tystio pwy yw Iesu, sut ei roi i bobl Pentecost, credu i fyw yn ei galon. Mae gan yr un sy'n credu tystiolaeth ynddo hun. Dyw wedi rhoi ni fywyd tragwyddol, y sawl sy'n ysbryd ganddo, mae bywyd ganddo, y ffaith yn dystiolaeth bod yr ysbryd wedi gweithio. Nodiadau bratiog, ond a gwirioneddau ynddyn nhw. A fel o'n i'n dweud, os dwi ddim yn ei cyfiawnder efo pregethu Emyr James, ewch i cwmpaw.org i chwilio am y bregeth yna o 1 Ioan 5, adnodau 6 i 12, tystiolaeth am y mab. So dyma yw fy nyddiadur, a hwn efallai fydd fy nyddiadur yn 2022. Dwi'n meddwl fyddai'n neud yw plas yn 22. Mae yna siawns fyddai'n gallu mynd trwy hwn gyda chi. Pam ddim. Diolch yn fawr. Ydyn ni'n mynd i gael can arall? Na. Ewn ni lawr i gael rhywbeth i fyta nawr. Diolch am eich cwmni. Rydych chi'n gwrando ar Wpla Bobby Hocdw Baby. Diwygiedig. 21. Anesthetic. Come on, dwi'n gofyn neud un gair. Dwi'n wael iawn efo anagrams. Titch. Na i ddangos yn un nesaf pan gai gyfle i wneud dros frecwast. Dros frecwast! Rydych chi'n gwrando ar Dros Frecwast. Rydych chi'n gwrando ar Wpla Bobby Hocdw Baby 21.